Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur-euq garjaq garkawv, lavsav-eu garkawv mae. Aqjox-aer ya lavsav ta laer aer nar, Kalizaq deuq yawdaef daef-eu gar hawngae, yaeqbawq-aer maqya binoeq doerni-euq uqtaf, yaeqbawq-aer maqya bi aer, maqya bi ja bu bi ja doerni, Kalizaq deuq-anr haw-awr, lawrkiq zaq deuq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawrni ya lavsav-eu mae. Kalizaq armur yawshawr shawr laer ghae-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, mrbanq lavlaeq-eu deuq muiqlar parlar nyani, lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya aer nir ghani, Kalizaq armur-euq gardzaq garkawv yawmuiq-aer ya lavsav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-euq gardzaq garkawv lavsav-eu-aq, saqlaq saqma deuq, aqyuif aqtsu deuq khawr-eu, haw-eu pyav-eu deuq heudeuq-eu gar taef maqngeur-a. Kali-anr jan-eu laer aer nar, huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf-eu gar pyeuf mae. Mr-eu shar-eu jeq yawqha-euq lafsawq beugar nga laer maqngeur lawnmr-aq, jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq-aq, maqbeugar-a. Teubaqda nae Kalizaq-euq gardzaq garkawv-aq, Kalizaq yawqghaq navluf-anr dar-eu mae. Gar heu mr laer khaer-eu ghaq aqsur ghaq-a. Sanqpaq Yeqsur mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 khawr-eu 20, yawhuiq 18 yawnyir 15 khawr-eu 20 lafkhoer aertaq-euq heu-aq, mrlaeq-eu ghaq bimuiq larni lavsav-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf jawrgar ir-awr, aqyawf-euq yawlaeq toeqmaeq naeq-awq. Nawr khoerlof-aer janr ngae, yawqha-euq maernmr yawkaq taef-aer ciqcurni janr-awq. Aqyawf nawq-euq aerdawq-anr narhaq nar, nawr nawq-euq maernmr-anr parya khof ghaq-euq mae. Aerkhawf, nawq nae mr-euq gar aqyawf maqgeuf naeqlaf nar, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, kharngaeq-eu dawq yawqdawq navluf-anr gaq-eu tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq byanni sheuqcaw ghae-awr, nawq naeq-aer bijawr-awq. Nawq nae sheuqcaw ghae-euq deuq-euq dawq-anr khawf maqnarhaq nar, garkawv khoer dawqtawvluf Kalizaq armur-anr jawrnaeq-awq. Yawli uqduq aqyawf Kalizaq armur nae maeq-eu gar khawf maqnarhaq nar, lawrkiq zaqdeuq khawr-eu kawqtaf-eu deuq-anr sawrjae naeq-eu lof-aer sawrjae naeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf dawqtawvluf-anr heulof-aer aer-eu ma. Mirtsaq khoertav nawmaf nae khar lavcoeq-eu jeq, mq khoertav khawf lavcoeq-awr, mirtsaq khoertav nawmaf nae khar bimr-eu jeq, mq khoertav khawf bimr taef-a. Khoeruqtaf, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Mirtsaq khoertav tsawrhaq nyiq ghaq nuima jir-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, tiqjeq nav sar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da aqyawfnyaf shar-eu lof-aer janrnaeq taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr khar uiqler ngae, ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv jawr ngae khawf, Kalizaq armur-anr ghaq yawkhav-aer bif-euq mae. Maqmr khmq-eu jeq-anr mrluf-eu deuq-anr darnaeq-eu garkawv, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf naeq-aer maqjawr-eu khawf, ngaq-euq nuima nawmaf naeq-aer javluf ma. Ngar nawmaf naeq-aer jawrluf-eu lof-aer, khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq-anr nymq-mr khawf ngar darnaeq ma. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov uiqler ngae, ngaq-euq nuima khawf nawmaf naeq-aer jav ma. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq baoq-anr ghoeghoe-aer heulof-aer janr-awq. Tsawrhaq khoerghaq shiqshaq jir paw luq-ir ser-ir ni saqdaq-eu aqlaf lafkhoer anaeq-awq. Khoerlof-aer janr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan ngae nan-anr, Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr kakhof taef-a laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer Yorhaq khawf, Kalizaq armur-anr ghaq yawkhav-aer bif-eu mae. Yorhaq aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf jawrgar lar-awr, Yeqsur nae maeq-eu dawq maqmaeq ni, yawqjeq yawq Yeqsur-anr maqtaf-eu jeq maeqlar nar, nawq-euq irkanr-anr lar ngae taqha geuf nae, tanqpuq tanqjoer lar ngae khawf dawq taqngaeq cawq nae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq tanqpuq tanqjoer le ngae dawq ngaeqcawq-eu ghaq, aqcawq yawhaiq jeq mr gar mrcaw caw-eu lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, ngar oe nar, aqyawf mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar aerdov jadov ma. Aqyawf ngamaf-anr ja bu ja doer duidui-eu mae. Khoernavni taef-aer khawf, aqyawf nuikhanr maqshir-a siq. Aqyawf aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr maqkhav-eu uqtaf, khavmawf-eu deuq-anr lavcoeq-awr, Kalizaq armur lafkhoer nae taedov naeq-eu mae laer Yorhaq aer-eu mae. Heugar Yorhaq aerkeuv luf-eu tsawrhaq heughaq-aq, daqyawr daqlar laer kur-eu mae. Daqyawr daqlar aqcawq-anr lavcoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zir aqgeu zir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf tiqkawv mae. Mirtsaq heu arsaq maqsaq nmr kaq keuvni tiqkawv mae. Kalizaq, Kalizaq deuq-anr lavcoeq-eu tsawrhaq jawr mae. Aqsurghaq baqdanae nga, naef Saqdaq baqdanae mae. Naef Saqdaq arhu banae iqbax mr-euq taf nar, tsawrhaqzaq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqaer, muirluf-eu tiqjawr-iq maqnavler-ar. Kalizaq armur-anr bimaeq banq bi lavbanq-eu tsawrhaq pyaeq-anr laf-eu mae. Arhuba Yorhaq maf-euq zir-anr khawf, nymq-mr aqdui-euq zir-anr khawf, naef Saqdaq gar mrluf-eu maqbyaer-eu baqdanae, maeqbanq-eu deuq ghawqmyani dovlar dovlar-aer jan-eu Kalizaq deuq jawrgar, Kalizaq-euq pu-anr maqaer, meuq-anr maqaer, naef Saqdaq-eu gar mr-eu lavcawv-eu maeqbanq-eu deuq jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 10, yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 10-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nawmaf Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae nawmaf-anr kur-euq ghaq-anr nawmaf yawawr laf-aer byaerdzae-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqkhmq yawq-anr khageuf-eu kawrdui dui-eu gar ngar zanqler duidui nya laer aernaeq-eu mae. Marmarni aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, yawqkhmq yawq maqjav-a. Aerkhawf, nawmaf-anr lavbanq-awr Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr lavbanq-awr yurpyawv mawf-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mirnae, ngar heulof-aer aer-eu ma. Ngamaf maqaer, mqtav ghaqkhaer-anr keuvni maqaer, ngamaf nae nawmaf-anr maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr beugar-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqkhmq yawq maeq nar, khar maeq-eu ghaq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Yawbae ngamaf nae maeqdzeur aerdzeur-euq deuq-anr nymq-mr ngar paraer pov ma. Tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf nae khageuf dzeur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr beugar-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqkhmq yawq maeqlaf nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Ngar mrluf-eu heu tsawrhaqzaq nuima tsaqni ngar mrluf-eu nga lor. Maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr ngar mawf-eu ma. Tsawrhaqzaq nuikhanr shir-eu jeq-anr ngar laejae luf-eu nga lor. Ngar khoerlof-aer mr nar, ngar Kali-euq zaqkhav maqpar ngeur-ar laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Pawrluv aer-eu, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-anr lafnyir paw taef-aer caw tae-awr, khoer-euq baoq-anr maqkhageuf-eu heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq pyeuflar taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr gar jawqjawq. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq khoerdeuq aqcawq-euq nymr-anr ir-awr, iqbax khavbaev kan-awr, shiqshaq jir nuilov ghawqmya jeq-euq maeqnan caw tae luf-eu ghaq baq-eu yaqmiqzaq deuq-anr shuir tawv geuf-eu mae. Yaqmiqzaq khoerdeuq-aq, arnavni maeqnaeq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-anr tiqjawr-iq maqsiq nya lar. Yaqneq khawr-eu Yaqbeq aqnyaf Morseq maeq gar maqnarhaq geuf-eu lof-aer, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqhageuf-a. Aqyawfmaf-euq sharnoeq nya-eu nuima gar maqmr ni naqler jir-awr, jan-eu jeq-anr smq-ir jir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, ghawqmanrni ir ghae khar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf arnavni jawf arnavni gan-eu garkawv tsawrhaq yawqghaq navluf siqduq mawrduq taef-a laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaq-eu muiq-eu jan-eu jeq-anr tsawrhaqzaq myaqmyaq ni maqnar khaqgeuf-eu jeq yawqha-euq nuinoeq nuilov maeqnan ir-eu lafkhoer, yawqha narhaq mawf-eu jeq maeqnaeq laf-eu saqlaq ghawqmyani aqyawfmaf pov uiq taef-a. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr ja gar maqnarhaq-aer, aqpoeq dawq oer ja gar taef-aer narhaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aerdawq maqnarhaq-eu uqtaf, gardanr maqtsoeq-eu jeq ja-eu lafkhoer, aqcawq-anr maershuir shuir-awr canpyawr-eu tsawrhaq mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, khavkhavni Yurdav tsawrhaq-euq zanrsanrkhof tawq-awr Kalizaq pyeuflar-euq khoerdeuq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawfmaf-anr khoerlof-aer taqbi ja lavcoeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq teudeuq-aq, shafdawr-eu maqbaw ni pyur pov-awr, maqmaeq khmq-eu jeq maeq-eu lafkhoer, nymrjir jirlan ni-anr lavcawv-eu mae. Gaqlaqdeq irjawrlan-anr jawr-eu tsawrhaq deuq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, jeqzaq yawhaiq lof-aer daef-eu tsawrhaq, yawdoer doer-awr jaqyaef dawryaef jaqbov dawrbov bov-eu, teulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq taef mae laer aqyawfmaf-euq tsawrhaq lafkhoer jawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq nae aertaq-euq dawq jav-eu mae. Khoerlof-aer aertaq-euq khoer tsaq mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv-anr aernaeq-eu, khoermirnae, aqyawfmaf jan-eu yiflar nyani, yawkhav khav-aer daeqdaeq-aer maeqnaeq laer aernaeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq-euq aqpoeq dawq oer deuq hawr-eu, yawtsaq yawdawr jeq-anr byaerdzae-euq tsawrhaq deuq-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr, aqyawfmaf byaerdzaeni khoerlof-aer maeqnaeq-awq. Shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf yawshawr mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq jawflaf ni ghae-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawshawr tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq nuima maqaer, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq maqaer, dawqtawvluf yawjawf taef mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya ma laer aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu taef mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mr-eu shar-eu jeq lafkhoer hawnar, aertaq-euq lof-aer maqngeur-a. Aqyawfmaf byaerdui duilar paq-aer ghae-eu aerdawq maqnarhaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-awr, yawmuiq jeq mr-eu tiqpawf-iq maqgeur-eu tsawrhaq deuq mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr khawf aernaeq-eu, Ngar Maqgeqdawrni mirkhanq-anr irluf ngae, nawq-anr aernaeq-eu lof-aer Erpersu meuq lafkhoer bijawr mawf mir-a. Khoergar jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq beugar-eu garkawv maeqluf-eu mirnae, maqmaeq ni bi naq ni nawr dawq bif-awq laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv-anr khawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Armur birpav-eu laer laejae-eu tsawrhaq-anr khar teq-eu nyiq pov keuvni maeqnaeq-awr, maqnar hageuf nar byaercaev caev-awq. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq banq duidui mae laer nawr siqnya mae. Aqyawfmaf-euq iqbax-aq, aqyawfmaf laeq-eu sarkir mae laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf-anr dawqcawq taqpuq taqha. Kali nae maeq-eu tsov-eu jeq maqyur laf ni, nawmaf jawrgar kharlar-eu tsawrhaq deuq-anr irkanr lafkhoer taqha anr, dawqcawq khawf taqpuq naeq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr dawqcawq khar puq naeq-eu tsawrhaq khoerdeuq, yawhaiq jeq mr gar ghaq baf baf naeq-eu tsawrhaq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq-euq maeqshi daeqdaeq-aer maeqnaeq-awq laer aernaeq-eu mae. 1 Tivmorseq yawhuiq 5 yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tivmorseq-anr aernaeq-eu, tsawrhaq dawqtawvluf noeqguv-awr yanrnya larni iqbax mr-eu tsawrhaq-anr, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi daeq-awq. Nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, myavpyawq huiqnyir maqtser ni ngaq nae maeq-eu tsov-eu dawq heudeuq-anr yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq laer, Miqyaer khawr-eu Yeqsur Kali maeqshi muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq-euq maeqshi, ngar nawq-anr nafshuir ni aernaeq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-awr, ghaq heulof-aer bifnaeq-eu mae. Maqmr maqshar nanr-eu tsawrhaq deuq-anr yawkhav khav-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nuima baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bifnaeq-awq. Ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav nuima ghawqmanrni taq-awq. Nawmaf tiq ghaq-iq aqcawq yawdoer janrlar gar yawdoer maqya janrkhof ni yanr-awq. Aerkhawf, tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-eu uqtaf, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu gharduq aqmyanluf noeqganr taq-awq laer dawq khawf bif-awr, ghaq khawf bif-eu mae. Nawmaf yawmuiq jeq mr-eu ghaqbyaev maqya byaev-a. Nawmaf jawrgar bofanr laf-euq sanqbof heu taf lafkhoer, ngamaf nae maeq-eu dawq heudeuq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu baw taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr noeqtaq-awr, cawq maqcawq naeq ni bishaf dawr-awq. Aerkhawf, nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq lof-aer mardir-aq, maqsawr dzae ni maernmr tiq ghaq lof-aer sawr-awr, yawkhav khav-aer maeqnaeq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Heu-aq, Kalizaq deuq-euq gardzaq garkawv mae. Kalizaq deuq-euq gardzaq, saqlaq deuq hawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq-euq gar taef maqngeur-a. Kali-anr kharjan-eu, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gar pyeuf mae. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq mawr ngae, sanqtiq tiq khar maqya ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar, Kali-anr maqjan-eu deuq mawr ngae, Kali-anr janlarni yawqjeq navluf yawmuiq muiq laer ya lavsav-eu mae. Jarlif lafkhoer khawf ngae, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-euq gardzaq garkawv arnavni lavsav-euq byacaevni mawrlar-eu mae. Teulof-aer Kalizaq armur yawqmur navluf, Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lafkhoer, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer khawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bidov lar-awq. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yeqsur mae, jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar